Allez, qu'est-ce que tu veux? Rien, je me balade. C'est un truc que je fais pas mal depuis quelque temps. Eh ben, si tu te tirais, t'as fait ça ces derniers temps. Je t'ai jamais parlé du chien que j'avais trouvé dans ce parc. Je l'avais ramené à la maison et je lui avais donné tout ce que je pouvais. On peut même dire que je le pourrissais. Et puis un jour, il m'a mordu. Brave bête. Ce qu'il faut que tu saches, c'est qu'il ne l'a pas fait une seconde fois. Je comprends pourquoi tu viens ici. L'air frais, la solitude, ça permet de voir clair. C'est important. C'est un truc que moi aussi j'ai essayé de faire tout l'été, mais vois-tu, ça me glisse entre les doigts. Jusqu'à ce que je te vois l'autre jour à la plage, auprès du feu. Je sais que c'était toi, Lucas. Je ne sais pas de quoi tu veux parler. Je t'ai vu dans la concession cette nuit-là. Tu croyais que je ne me souviendrais pas? Doucement, fiston. D'abord, on dit que ton cœur est dératé, surtout depuis que tu prends plus tes médicaments. T'imagines que tu t'évanouisses là sur le terrain, il n'y aurait personne pour appeler les secours. C'est gentil de t'inquiéter de ma santé. Papa. Je ne t'ai pas élevé, ce qui fait que tu n'as peut-être pas bien compris la leçon, mais je t'explique. Quand tu commences quelque chose, il faut t'assurer que ce soit bien fait. J'en ai marre de jouer à ton petit jeu. C'est bien. On en rediscutera.